dia hasilnya papa rapid. Sih dari tadi tuh nasinya banyak pol, ayamnya dikit, yang penting kenyang aja lah. Assalamualaikum, kembali lagi di channel cerita Mama Adam. Di video kali ini aku lagi mau periksain papa. Dia ini demam, udah lama banget, udah ada kali 2 mingguan lebih. Hari ini aku benar-benar khawatir banget setelah bolak-balik ke klinik dan gak mempan, dia masih demam aja. Jadi aku putusin untuk ke dokter spesialis penyakit dalam. Oh ya, aku ke rumah sakit Sentra Medika Cibinong. Alhamdulillah aku udah dapat nomor 9 untuk ke dokter Winnie, dokter spesialis penyakit dalam. Ini aku udah nunggu dokternya datang nih, papa juga lagi nunggu di depan cari tempat duduk. Oh, baru banget periksa ke dokter ini, tapi aku udah pernah dulu, dokternya tuh enak banget. Ini suasana di depan poli, pokoknya tuh perawatnya pakai APD gitu ya, ngeri banget ya karena musim pandemi kayak gini. Kita juga harus selalu menjaga kebersihan, jangan lengah dari COVID-19 ya, nauzubillah. Semoga kita selalu dalam kesehatan. Jadi papa itu demam setiap sore, walaupun nggak tinggi-tinggi banget, cuman kayak 37,5 itu maksimalnya. Tapi tuh setiap sore gitu loh, rutin. Makanya aku khawatir ya, walaupun demamnya tuh nggak terlalu tinggi, tapi kan namanya orang kan harus normal ya suhu tubuhnya kalau emang sehat gitu loh, biar clear juga. A few moments later. Ini aku lagi di Indomaret karena lapar banget, dan tadi tuh papa sebenarnya tuh udah masuk ke dokter, udah diperiksa. Nah, ditanyain keluhannya tuh ada batuknya, jadi dokternya tuh sanksi gitu. Jadi nyuruh papa untuk rapid, dan aku tuh deg-degan banget gak sih, karena emang gejalanya tuh kan batuk dan demam lama gitu kan. Auzubillah banget, aku berdoa terus. Aku lagi beli makan di Indomaret, yang ada aja lah yang deket gitu, karena aku tuh kan udah rapid dan nunggu hasil labnya itu udah ada sejaman kali. Aku lapar. Aku beli nasi ayam geprek Indomaret, dan papa aku pesenin nasi beef yakiniku gitu karena udah jam makan siang ya, dan papa juga nggak boleh telat makan gitu. Ini udah selesai, aku mau bayar. Aku udah sampai di depan ruang lab lagi, masih nungguin hasil rapidnya, dan sembari aku deg-deg banget hatinya, dan perasaannya juga nggak karuan karena khawatir juga. Nah, ini dia, aku mau buka makanannya. Aku pesen makan ayam geprek ya, biar ada semangat-semangat pedes gitu. Dan ini katanya papa masih kenyang, jadi buat nanti aja. Mau makan dulu ya. Ini dia, nasinya banyak tapi ayamnya dikit banget. Segini 12.000. Yang penting makan deh. Aku mau makan dulu ya teman-teman semuanya, dan doain semoga hasil papa tuh non reaktif biar nggak kepanjangan urusannya. Nauzubillah banget ya. Tadi di Indomaretnya kan dia nasinya di dalam kulkas gitu, habis itu di microwave, jadi dia tetap anget dan bisa dinikmatin lah, alhamdulillah. Jadi ini tadi rapid test aku bayar pribadi. Jadi yang pengen tahu itu, ini harganya rapid test di Sentra Medika. Harganya 150.000, dan jasa dokternya tadi sekitar 250-an kalau nggak salah, sama admin-admin gitu dan lain-lainnya. Ketemunya tuh tadi cuman rapid sama ke dokternya aja tuh udah sekitar 400 ribuan gitu. Dan ini dia, alhamdulillah ini tuh non reaktif ya. Allahu Akbar, aku senang banget tadi waktu buka tuh sampai gemeteran dan kayak pengen sujud syukur gitu loh, tapi aku cuma bisa ngucapin alhamdulillah, masya Allah gitu. Aku senang banget karena alhamdulillah kan prosesnya nggak terlalu panjang lagi gitu loh. Beda kalau misalnya reaktif gitu, nanti ada isolasi mandiri, terus swab dan lain seterusnya gitu. Nauzubillah ya, semoga kita selalu dilindungin oleh Allah Subhanahu wa taala, buat teman-teman juga semuanya ya. Alhamdulillah banget. Alhamdulillah ini dia hasilnya non reaktif ya mam, alhamdulillah. Jadi nggak khawatir lagi akunya dan bisa clear ngobatinnya juga.
Setelah hasil rapidnya dikasih ke dokternya lagi, kemudian bapaknya tuh dikasih obat-obatan ya, karena bahwa ini tuh bener-bener tipes gitu loh. Dan tadi aku bayar obat-obatannya doang, dan bapaknya dapat obat demam, antibiotik, batuk, dan pusing. Ini pas pengambilan obat. Itu antibiotik sama Sanmolnya itu sama kalau demam doang. Iya, demam, pusing bisa. Tapi dapat obat pusingnya juga sih Kak. Nanti. Terus ini Kabitron, obat batuknya. Iya. Bisa ini kan ya berdahak juga Iya, bisa. ini obat batuk berdahak. Iya. Kabitronnya. Ini 3 kali sehari 2 sendok obat ya. Iya. Ini ada sendok takarnya ya. 2 kali ya. Ya, siap. Obatnya sudah makan semua ya. Alhamdulillah udah lega banget sekarang. Mau pulang dan insya Allah intens untuk ngobatin papa biar cepat sehat dan bisa liburan akunya. Bye bye, jangan balik lagi ke sini. Insya Allah ya sehat semuanya teman-teman. Alhamdulillah udah selesai dan mau pulang. Tadi tuh datang jam 9 dan sekarang pulang jam setengah 5 karena lama banget nunggu rapid testnya itu hasilnya. Sekian dulu video dari aku ya. Semoga kita selalu sehat semuanya. Dan makasih udah nonton. Jangan lupa like this video, subscribe, and comment. Jangan lupa tekan tombol loncengnya agar gak ketinggalan video terbaru dari aku. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.